Tib neeg ib txwm tias ntxhw no mas, no pom ntxhw tiag na, los los no na. Ub, ntxhw loj tiag tiag li na. Txhua niaj txhua zaug pom hauv YouTube xwb, zaum no pom tiag tiag na. No na, ob tug no loj ntsis ob tug tod na. Ub, noog los. Tus no mas loj kawg na. Nej saib ntxhw ua muam na. Paub ua muam na, qhov no yog seev cev na. Tej tug nra mas tej tug nra tsis muab ceg khaum li nrag mas. Ib tug tom no na, tus ntawm kws nce ntawd na. No na, muab ob tug puab muab kaw hauv lub tsev na. Ho lawv dai zaub puag saum tej no xwb na, saum no xwb na. Dai zaub puag saum. Tej no saib na zoo li cas na. Peb cov ob peb leeg na. Kuv na. No na, tus no twm dej tsis mog. Peb pom lawm. Nyas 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 tuaj lawm. Tau qaab xwb. Ntxhw ib yaam nkaus mog. Ub, tus ko tsis zoo caij theev yog. Tej lub pas no puab yug xwb ces qas ua li. Noj taub tiag hab los. Moog ua si na. Txhua yam tsiaj no nyob rau hauv xeev, nyob rau hauv teb chaws Việt Nam xeev thành phố Hồ Chí Minh na. Los ze lawm, los ze lawm, los ze lawm. Lub ntsej me kawg na. Ok, peb saib nraj na. Kuv mas hlob los no tau pom pom tsa na. Ub, cov niag tsis tom koj so. Mas saib rau sau na. Sau na, dub vog saum tej na. Rau sau los yog tej yam tsiaj. Na, na, muaj daim iav na. Ces kom nws tho tho no zoo saib na. Tiag na. Muaj zog tsoob si. Ib niag to mas li ntawd no tias niag los tau yog niag tsi na, ho huam yog. Ho huam sub. Los no lawm, los no lawm. Tom kuv mas. Tus vaub kib no mas zoo li cov vaub kib loj loj lawv hais hais na, loj heev. Tus no ntshe muaj ib co na. Nyaj sub, nyaj sub. Mab na. Tus no yog mab na. Nyaj, nyaj os. Mab os. Nyaj, nyaj. Tsis yog mab, tsis yog mab. Ua tus tom hauv koj ib tug me me tom koj zoo nkauj kawg. Zoo nkauj theem ib co me nyuam. Tab kuv twb ntev kawg na. Nais muab de.